Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, bengket kita ku bas pekan doanta wari si peempatken. Invokasionta i bas wari peempatken Kejadin 50 ayat 17. Isuruhna kami mindo man bandu bagenda, alemilah salah senina-seninandu asum ibahanna si la mehuli man bandu. Erdandanken si e mindo kami gelah ialemindu salah si enggo ibahan kami man bandu, kami enda kap suruh-suruhen Dibata si isembah bapandu. Tangis Jusup tupung ialokenna tenah enda. Perpulungen ni Tuhan, arah invokasionta enda erlajar kita makana sada penggejapen senina Jusup, maka ia enggo erbahan salah man Jusup i bas paksa si enggo lepas. E makana i jenda, senina-senina Jusup, mindo ia gelahna ialemi Jusup kesalahenna. Jadi katakenna, "Bagenda pedah bapanta," bage me kira-kira, "enda pedah bapanta, maka alemindu min salah-salah kami si enggo ilakoken kami man bandu selama enda." Padahal situhuna Jusup enda labo lit unsur dendam i bas ia. Labo lit atena mencelakai seninana atau dendam nandangi senina-seninana. Tapi secara manusia, secara psikologis, ketika kita menyakiti orang lain, ketika kita melakukan kesalahan nandangi jelma si deban, Lit kepeken lalap unsur kebiaren i bas kita, aminna gia jelma si deban e la erbalas man banta. E me si inanami senina-senina Jusup. Mbiar kal ia Jusup enda erbalas man bana. Mbiar kal ia Jusup enda la mengampuni ia. E maka reh me senina-senina Jusup enda ngatakenca, "Alemi min salah kami, alemi salah senina-seninandu e, bagena bapata." Padahal la pe ikatakenna bagena bapa nina, ya, Jusup enda enggo me leben ialemina. Engkai maka Jusup ngasup ngalemi salah senina-seninana? Erkiteken hubungenna mejile ras Dibata. Persekutunna, persadanna ras Dibata, e erbahanca ngasup ia ngalemi salah senina-seninana. Jadi, Erlajar kita arah Jusup enda, adi ateta kin gelah ngasup kita ngalemi salah jelma si deban, apalagi salah senina-seninanta, ya. Sada nande kita, sada bapa kita, ersenina, erturang, ngasup kita ngalemi salah senina turangta e. Adi kin kita ngatakenca enggo mejile hubungenta ras Dibata, otomatis ngasup kita ngalemisa. Tapi adi labo mejile hubungenta ras Dibata, labo ngasup kita ngalemi salah senina-seninanta. Renungenta i bas Markus 11 ayat 25 seh 26. Markus 11 ayat 25 seh 26 isingetken man banta. Bage pe, adi tedis kam ertoto, alemilah kerina kalak si ersalah man bandu, gelah Bapandu si i Surga pe ialemina dosa-dosandu. Jadi, orang yang suka mengampuni, hidupnya pasti lebih tenang dan lebih damai i bas ndalani wari-warina. Enda secara ilmu pastoral. Janah si menghalangi pertotonta rusur langa ijawab Tuhan, enda erkiteken kita langa nggit ngalemi salah kalak. Lit denga unsur dendam elem-elem i bas kita. E makana i bas ayat 25 jelas kal isingetken man banta, ula si buali man banta. Ola kari kita ngatakenca kita erkiniteken nandangi Tuhan, ninta erkiniteken nandangi Tuhan, Tapi i bas pusuhta mbelin kal biak elem-elem ntah pe dendam, enda enggo kap si buali dirinta. Jadi, i bas ayat 25 katakenna, "Alemilah kerina kalak si ersalah man bandu, gelah Bapandu si ni Surga pe ngalemi dosa-dosandu." Pengampunan sangat perlu kita lakukan adi ateta kin pertotonta enda ijawab Dibata. E maka ise pe kita enda, mungkin ertoto kita man Tuhan, Langa ijawab Tuhan, jangan-jangan kita enda lit denga nggeluh i bas dendam. Jangan-jangan kita enda lit denga nggeluh i bas elem-elem. E maka ise pe si pernah menyakiti kita, ise pe si pernah erbahanca kita kecewa, ngandung kita ibahanna me bage, pitnahna kita, sakitina kita, alemi ia, gelah pertotonta ijawab Dibata. Sebab rasa dendam, rasa ingin berbalas, elem-elem, itu akan menghalangi doa kita untuk dijawab oleh Tuhan. E maka i bas ayat 26 isingetken, "Adi la ialemindu salah kalak si deban, Bapandu si i Surga pe labo ngalemi dosa-dosandu." Jawaban doa terletak i bas iman. E makana sitimai waktu si tepat si isehken Tuhan man banta. Tapi si pentingna kal si harus silakoken kita adi ateta pertotonta ijawab Dibata, berikan pengampunan bagi orang yang pernah menyakiti kita. Lepaskan pengampunan. Jangan hidup di dalam akar pahit. Jangan hidup di dalam kekecewaan. Jangan hidup di dalam kemarahan. tapi hiduplah dalam damai sejahtera. Bereken pengampunen nandangi jelma si deban. Kai alasenta untuk mengampuni jelma si deban? Erkiteken Bapanta si ni Surga pe enggo leben ngalemi kita. E makana i bas temanta wari peempatken ertoto ras pengalemen. Ertoto saja man Tuhan labo cukup adi la lit pengampunan i bas kita. Pengampunan saja pe labo cukup adi la lit pertoton i tengah-tengah kegeluhenta. E maka sembaba nge enda, ertoto bage pe ngalemi. I bas kita ertoto nandangi Tuhan, nggit kita ngalemi salah temanta. I bas kita enggo ngalemi salah temanta man Tuhan, sitotoken man Tuhan kai si perluken kita. E makana uga gelah ngasup kita ngalemi salah temanta, sipindo gegeh man Tuhan, bagi uga Yesus enggo ngorbanken diriNa, ngorbanken kesahNa, kita ditebus dengan darah yang mahal. Padahal dosa kita begitu banyak. Mari kita belajar seperti Yesus Kristus, berikan pengampunan bagi orang lain. Jika hidup kita ingin damai dan tenang, jangan ada rasa dendam. Adi ateta kin malem ateta kegeluhenta, katawari paksa pe, Nggeluhlah kita i bas kedamen. Ola lit rasa dendam man jelma si deban. Ola nembeh ateta jelma si deban. Ola kita benci man jelma si deban. Ola kita nggit berbalas nandangi jelma si deban. Tapi biarlah kita memberikan pengampunan nandangi jelma si deban. Tabehem mengampuni asangken iampuni. Ketika kita mengampuni jelma si deban, kita melepaskan beban yang berat. Ketika kita mau memaafkan orang lain, hidup kita akan tenang. Lanai mberat siakap rusur tententa enda, adi kita nggit ngalemi salah kalak si deban. E maka jangan hidup di dalam akar pahit, tetapi hiduplah di dalam pengampunan. I bas ilmu pastoral isingetken man banta, kunci kebahagiaan itu datangnya bukan dari orang lain, tapi kunci kebahagiaan itu datangnya dari diri kita sendiri. Bagaimana persekutuan kita dengan Tuhan, itulah yang mendatangkan kedamaian bagi kita. E maka, adi dame ateta geluhta, bereken pengampunen nandangi kalak si pernah menyakiti kita. Amin.